Hello friends, welcome to GS 24/7। ଆଜି ଦେଖିବା ଓଡ଼ିଶା ହିଷ୍ଟ୍ରିରେ ଏନସିଏଣ୍ଟ ହିଷ୍ଟ୍ରି। ଏନସିଏଣ୍ଟ ହିଷ୍ଟ୍ରି ଦେଖିବା ଓଡ଼ିଶାରେ। ଯଦି ଜିଏସ୍ 24 ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନାହାନ୍ତି, ପ୍ରଥମେ ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ଟିକୁ ଦବାଇ ଦିଅନ୍ତୁ, କାରଣ ଯେକୌଣସି ଜବ୍ ରିଲେଟେଡ଼୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ତ ଆସିବ ଆସିବ, ଏଥିରେ ଷ୍ଟଡ଼ି ମେଟେରିଆଲ୍ ମଧ୍ୟ ପାଇପାରିବେ। ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଆଜିର ପ୍ରଥମ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କ'ଣ ରହିଛି। Kalinga is described in which part of Mahabharata? Kalinga is described in which part of Mahabharata? Option ଅଛି ବନପ୍ରଭା, ଉତ୍ତରପ୍ରଭା, ଶାନ୍ତିପ୍ରଭା, ନନ୍ ଅଫ୍ these. ଏଥିରେ ଆନ୍ସର୍ ହେବ ବନପ୍ରଭା। Second question. According to Mahabharata, the capital city of ancient Kalinga was? According to Mahabharata, the capital city of ancient Kalinga was? Option ହେଉଛି କଳିଙ୍ଗ କଟକ, ଦାନ୍ତପୁର, ବିଜୟନଗର, ତୋଷଳା। ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଦାନ୍ତପୁର। ତିନି number question. Division of Odisha in ancient time during 7th century region. Toshali, Toshali, Toshali କେଉଁଠି ହେବ? ତୋଷାଳି କେଉଁଠି ହେବ? ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଓଡ଼ିଶା। ତୋଷାଳି ହେବ ଇଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଓଡ଼ିଶା। ତ୍ରିକଳିଙ୍ଗ, ତ୍ରିକଳିଙ୍ଗ କେଉଁଠି ହେବ? ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଓଡ଼ିଶା। ତ୍ରିକଳିଙ୍ଗ ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଓଡ଼ିଶା। କଙ୍ଗଡ଼, କଙ୍ଗଡ଼ କେଉଁଠି ହେବ? କଙ୍ଗଡ଼ କେଉଁଠି ହେବ? କଙ୍ଗଡ଼ ହେବ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଓଡ଼ିଶା। କଳିଙ୍ଗ ସାଉଥର୍ନ ଓଡ଼ିଶା। Question number 4। Who among the following was the first historian to take up excavation at Sisupalgarh? Who among the following was the first historian to take up excavation at Sisupalgarh? Option A, Pyarimohan Acharya. Option B, Satyanarayan Rajguru. Option C, Kedarnath Mohapatra. Option D, Brajabanshi Lal. ଉତ୍ତର ହେବ ବ୍ରଜବଂଶୀ ଲାଲ। Question number 5. First major historical site of Odisha, Sisupalgarh, was excavated by Brajabanshi Lal in year of? First major historical site of Odisha, Sisupalgarh, was excavation by Brajabanshi Lal in which year? ଶିଶୁପାଳଗଡ଼କୁ ବ୍ରଜବଂଶୀ ଲାଲ କେବେ ଫାଉଣ୍ଡ କରିଥିଲେ? Option A, 1937. Option B, 1949. Option C, 1953. Option D, 1969. ଏହାର ଆନ୍ସର୍ ହେବ option B, 1949. 1949. Number 6. Odisha is believed to have derived its name from? Odisha ନାମଟା କେଉଁଠୁ ଆସିଛି ବୋଲି ଓଡ଼ିଆମାନେ ବିଲିଭ୍ କରନ୍ତି? ଓଡ଼ିଆ, ଉଡ୍ର, ଉଡ୍ଡୟନ ଓ ଓଡ୍ର, ଓଡ୍ରା। ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ? ଓଡ୍ରା। Option D, Odra. Question number 7. Which of the following historical name of Odisha are mention in Kalidasa Raghuvamsham? ଓଡ଼ିଶାର କେଉଁ ନାମଟା କାଳିଦାସଙ୍କର ରଘୁବଂଶଙ୍କ ଲେଖାରେ ଅଛି? Odra, Kalinga, Utkal, both B and C. ଏଥିରେ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ? Option D, both B and C, Kalinga, Odra. Question number 8. Which of the following is incorrect? Prehistory painting site ଏପଟେ ହେଲା district they are located. Gudahandi, ଗୁଡ଼ହାଣ୍ଡିଟା କେଉଁଠି ଅଛି? କଳାହାଣ୍ଡିଟା ଠିକ୍ ଅଛି। ବିକ୍ରମଖୋଳ, ବିକ୍ରମଖୋଳକୁ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ଠିକ୍ ଅଛି। ମାନିକମୁଡ଼ି, ମାଣିକମୁଡ଼ି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଠିକ୍ ଅଛି। ଅପସନ୍ ସିଟା ଭୁଲ ଅଛି। ଅପସନ୍ ସିଟା ଭୁଲ ଅଛି। Question number 9. The original culture of Odisha was Aryan, tribal, Dravidian, Western. Answer option B, tribal. Question number 10. According to some historian, most of tribal of Odisha belong to the option A, Mongoloid group, option B, Mediterranean group, option C, Proto Australoid group, option D, brachycephalic cephalic group. ଏଥିରେ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ ହେବ? ପ୍ରୋଟୋ ଆଷ୍ଟ୍ରୋଏଡ଼ ଗ୍ରୁପ୍। ଏହା ଥିଲା 10ଟି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓରେ କରିବା। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗୁଛି, ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ସେୟାର କରନ୍ତୁ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ GS 24/7 YouTube ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ। ଅଧିକ ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରିବା ପାଇଁ ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।